Ҳмилаҭ культура агәеисырҭа аԥсуа драматә театр аҿы арҿиаратә усеиԥҟьарада шьыжьы инаркны аҵх иаарымнахаанӡа еилашуеит. Ашьхыцқәа реиԥш уи азы аԥсуа зегьы рныҳәа аусураҿы иаԥылоит. Бзиа ибаны гәыкала рҽаздырхиоит ахәаԥшҩы иԥылара. Актәи аплан, иреиӷьу актиор, абас ахьӡ даԥсоуп Даур Арухаа. Илоу аҟыбаҩ инаваргылангьы инапы ахьаԥссоит ҳәа рҳәоит. Иаԥиҵоит аспектакльқәа рзы адекорациақәа. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ацех аҿы ҳиқәшәеит. Амш иалагӡаны ашьымҭан арепетициақәа анҳамоу асааҭ 11 рзы, 10 рыбжа инаркны 11-нӡа, нас ԥшьшьара арепетициа ҳаналагалак аамышьҭахь аспектакли арепетициеи рыбжьара аамҭа сымазар усҟан. Егьыс арепетициақәа ансымам, уи шьыжьы сынымҭан сааҩналоит, хәылбыҽхан ацәа рыҩныҟа сцоит. Иҟоуп ауаа ԥшьшьа зыԥсы зшьо. Аҩны сааҭк сыҩнахар исзычҳаӡом. Акы саҿызуа. Даур Арухаа иусура нагӡаны дыццакуеит арепетициахь. Ари асценаҿы ииуеит аспектакльқәа. Аԥсҭазаара иаларҵәахоит хыԥхьаӡара рацәала афырхацәа. Атеатр аԥсҭазаара иасаркьоуп рҳәоит. Ииашаҵәҟьаны иқәдыргылоу арҿиамҭақәа зегьы ауаҩы дзырхәыцуа ахырхарҭа рымоуп. Аҟазара иҭамбаӡо ӡыхьуп. Атеатр ари аус аҿы аанҿасрада уи амаҵ азызуа хәышҭаароуп. Атеатр уасхыроуп, абас далагоит лцәажәара Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Тамара Гамгиаԥҳа. Актриса илцәуадаҩуп аҳәара шаҟа роль налыгӡахьоу, урҭ агьмаҷым. Аҩымҭақәа аԥсы анырхалалак, иаарԥшу ихшыҩрҵагоу аҵакқәагьы ҷыдала ахәаԥшцәа ирныруеит. Абарҭ ҳактиорцәа дуӡӡақәа рыбзоурала иахьа уажәраанӡа иҳазеиқәырханы иаҳзынхаз ҳатеатр уажәы актиорцәа хазынақәа рнапаҿы иҟоуп ҳатеатр. Ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳҩызцәа зегьы, абри азанааҭ зегьы знапы алакуз зегьы. Ареквизитор иоума, ацех аҿы аус зуа иоума, свидетельцәа роума, аӡахцәа роума, анапхгаҩцәа, арежиссиорцәа, сҩызцәа актиорцәа зегьы ирыдысныҳәалоит. Зҭоурых беиоу атеатр, шықәсы рацәала уи иазааԥсахьаз, аҿиара ахыҵхырҭаҿы игылаз акорифеицәа рус иацырҵоит акымкәа абиԥарақәа. Шықәсык ҵуеит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы аус иуеижьҭеи Алхас Ферзба. Зегь хацыркхеит Гәымсҭатәи абалладала. Аҟазара злоу аиҳабацәа еҵәас имҩақәҵаҩцәоуп, аус рыцура мариоуп, иҳәоит иара. Гарик Аџьынџьал убра акомандирс ихәмаруа, уи кыр ҵуеит ара аԥсуа театр аҟны дыхәмаруеижьҭеи, абаҩхатәра злоу иоуп. Убри дсыцхрааит даараӡа, сгәы шьҭихит, иара ирласны ажәақәа узымҵаргьы, убыс аиҳабацәа абаҩхатәра злоу, аҟазара ду злоу амҩа урҭоит. «Чаика» ықәдыргылон Чехов иҩымҭа, Мадина Аргәынԥҳа арежиссиорс, убраҵәҟьагьы Кьасоу Золотински-иԥа Хагбеи, нас Маиа Џьықьрыԥҳаи даараӡа абаҩхатәра змоу ауаа рҟны шәанеицыхәмаруа актиор ҳасабла асценаҟны даара гәаҳәара дууп, узҿырԥшыгас иҟоу актиорцәоуп, избан акәзар урҭ ҩызаҵасгьы иудгылоуп. Аԥсуа театр арепертуар иалоу аспектакльқәа жанрла еиԥшым. Апиесақәа зҩыз ракәзар, урҭгьы милаҭла инеибеиԥшым. Аурыс классикцәа инадыркны, италиатәи адраматургцәа рҟынӡа, аха хымԥада, ҳмилаҭ арҿиаҩцәа рҩымҭақәа роуп аԥыжәара зырҭоу. Уажәы аус адырулоит 95-тәи аиубилеитә театртә сезон. Актиорцәа рыхәмарра, ҳәара аҭахума, еснагь еиԥш уажәгьы ахәаԥшцәа хнахуеит. Шықәсык иалагӡаны «Гәымсҭатәи абаллада» аҟны Чехов иҩымҭа «Чаика», нас аџьаз иалахәу аҭыԥҳацәа, убри уажәы иҵегьы ԥхьаҟа иқәдыргыларан иҟоу, уи макьана салацәажәаӡом. Лашарала, музыкала, костиумла уҳәа аспектакль оумашәа еиҿартәуп. Аԥсуа театр аколлектив зыжәҩахыр еибыҭаны зус иазнеиуа коллективуп. Зҟазара ҳараку артистцәа ахәаԥшҩы еснагь изыԥшуп. Ахьхьаҳәа аԥсшәа хааӡа изыҩныҩуа акультуратә хәышҭаара ду ҩаԥхьа ақәҿиара дуқәа азыԥшуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.